Hello bhei lok, welcome back tomare bekkunore arokko nuo video te. Ecche ei video bot arokko Chakma upcoming gan update dibatte rungei. Ei ganno sunine tumi aja gorong bekkune uccho oba, ganno onek onek hora odo jar. Te ei gannor casting o dibonge Dangu Antor Chakmare. Te Biju lokke aja gorong tumi Dangu Antor Chakmar mide mudu ganno hora guri enjoy goccho parapang. Ei ganno onek enjoyful obo. Te ei ganno nangan odo jatte ole Nejem Tore Duri. Aja gorong tumi ganno title an degine buji paccho parapang ganno hottoman dol odo jar. Te ekkuno hoda olode ei ganno hudu release obo. Te ei ganno release obode ole ENT Melo YouTube channel ot. Te se channel ot ebo song hono ganno teaser an upload no goron, bana poster an upload gocchonne tara. Te tumi bekkune hoyek din ekka dojjo duri thago, tumi hoyek din pore teaser an sei peba. Ei gannot ami casting ot dibonge ole Antor Chakma loi ar Aruna Chakmare. Ar se loge gannor singer thebakke ole Hiramoy Chakma ar Pinky Chakma. Te iyot director agede ole Dharmesh Dewan, jibe nahi Live Disum channel ot hoyek din age ekko gan nigilede Poran Poran guri, ese nayekko. Te ei gannor choreographer ijebe dibonge ole Muzaffar, ekko nuo choreographer. Aja gorong tumi bekkune tar nangan prothombar sunno parapang, tar dance step ani sebatte mui onek ussuk guri bacche agong. Overall ei ganno bekkan dol obo parapang, nuo nuo director, nuo nuo choreographer agon. Ei ganno nigili muttuni bekkune support gocchogoi. Ei channel lo ekko nuo channel, hoyek mas age nigilide. Nigili muttuni back to back Chakma gan der. Mujungedi aro dol dol Chakma gan sebar mone hole tara channel lo hamakkai subscribe gurinei bolabol dogoi. Te ecche ei hoboran toma idu henjan lagilo, ganno dol obo na dol no obo, toma mono sintagani comment guri janiyo. Te ecche ei video bo dol lage thele video bo hamakkai like guri dijiyo, dega obong arokko video t.